Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw, nachying wa chyeju dum, chyeju shakawn nngai law. Yawng hkra hpe mung Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga, anhte asak hkrun lam ningnan hpe anhte bai hkaw gap ga. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta gaw, nanhte chyawm gaw nye a mungdan de dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, nga na tsun ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ahkying aten hta, ja gumhpraw na matu ahkyak na re, na a dinghku lam na matu grai ahkyak na re, na kashu kasha na matu grai ahkyak na re, laili laika hpaji mu, na matu grai ahkyak na re. Rai tim dai, ahkyak dik htum, nampat langai gaw n re, nampat langai ahkyak dik htum gaw, Karai Kasang re i, galoi bai Karai Kasang hpe anhte nampat langai tawn da na matu grai ahkyak i, God first, God first hpe anhte myit dum ra ai. Ya dai ni anhte Hkristan nkau mi gaw, hpa bungli mi galaw yang galaw, Karai Kasang hpe malap kau ai nga. Rai timung, Hkristan hpung masha ni gaw nampat langai, hpa baw de hpang na ta nga yang gaw, first God rai ra ai. Hpa lam hta tim pahtama usung hpya hkin, nampat langai Karai Kasang hpe dum ra. Nkau mi gaw first God n rai, hpa baw ta nga, eat first, eat first, food first rai nga ai. Malu masha, ashat sha na she nampat langai, poi shingra shagu nga jang Hkristan ni shawng du, daw sha sha nga jang Hkristan ni du, galaw ga nga jang mye re Hkristan ni. Dai ni anhte ni gaw dai kaw n mai lawm ai i. Dai masha ni byin yang byin u ga, tinang gaw, dai ning na ahkying aten hta, nampat langai Karai Kasang de npawt nhpang tawn dan na, nampat langai shi a mungdan de dinghpring lam hpe shawng tam mu nga mu, nga nna tsun da hte maren, anhte asak hkrun lam hta, shaning nnan kaw na shadaw shaning dingsa du hkra, nampat langai a chye hkan ung myit gaw, January shata gaw anhte matu shaning nnan shata re. Ndai shaning nnan shata hta mung anhte myit masin mahkra myit yu sumru yu nna, tinang a asak hkrun lam hpe i, lai ra hpe lai kau nna, kaja hku nna, anhte asak hkrung ra ai. Lai wa sai shaning na zawn sha anhte n mai tawn kau da ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe sakan, minit, nayi, n rai, shani shana ahkying aten, shata shaning tawn da ya ai. Shaning shalai shagu gaw, shalai shagu gaw, Karai Kasang gaw anhte myit masin mu galai kau shangun mayu ai. Anhte hpe galoi mu ningnan ningnan jaw ya nga ai, nga na, Karai Kasang gaw tsun da ai. Shayaw Shayawt laika daw kaba 3 daw ji 22 hta, Yehowa a chyeju majaw sha, anhte n htu mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma chye n rai, dai magwai dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai, da yaw. Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htu mat ga ai, da shi a matsan dum ai myit galoi mu ma chye n re ai. Jahpawt shagu galaw ai lam gaw anhte matu ningnan re. Shata shagu galaw ai matu anhte matu ningnan re. Shaning dingsa lai kau da na shaning ningnan jaw ya mu, Karai Kasang anhte hpe chyeju ningnan bai jaw ya lam re ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mu, shaning dingsa lai mat wa sai, anhte bai myit yu sumru yu na grai ahkyak ai. Sara kaba langai mi gaw shaning htum nna, shaning praw de hpa baw galaw ta ngu shaloi, lai wa sai shaning hta, Karai Kasang a man, masha a man hta n hkru n shap ai hpa baw galaw kau shut ai, masha langai hpe hpa baw hka kap kau ai shi, kahtan ntsa baw mara nna, lahtan, baw ntsa gaw lahtan mara nna, myit sawn sumru ai ta. Ngai lai wa sai shaning hta nawku jawng n sa kau ai, shata gade nga ai, bat gade nga ai, gara nhtoi nga kau ai, ngu hpe shi atsawm sha myit sum sumru yu nna, Karai Kasang man hta hpyi nem tawngban sit shang ai. Du wa na, shaning tup hta dai zawn n byin na matu Karai Kasang gaw akyu hpyi ai. Anhte zawn mu dai zawn sha, lai wa sai shaning na lam hpe anhte myit yu sumru yu nna, anhte asak hkrun lam hta sara tai ra ai. Learn from yesterday. Mani na lam sharin la u, na matu hpaji re i, mani byin lai wa sai mahkra gaw dai ni na matu sara rai sai i, lai wa sai shaning hta dai zawn galaw na nang hkrat sum ai re chye jang, hpang shaning hta hkum galaw sai. Hpa lam hta timung, tinang gaw lai wa sai shaning hta tinang matu mahkrum madup nga ai, tinang matu madi shadaw ya lu ai re yang, du na shaning nan hta dai hpe chye lang, n hkru n kaja yawng hkra hpe Hkristu a wudang ntsa adup kayat sat kau nna, Hkristu hta masha ningnan ngu ai anhte ni tai wa ra ai. Alam shagu hta ngai gaw masha ningnan, Hkristu hta masha ningnan ngu hpe anhte ni chye na hkawn hkrang ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, "Learn from me," nye a lam sharin la mu, nga na tsun ai. Dai ni learn from me, nye a lam sharin la mu. Yesu Hkristu a lam hpe anhte sharin la ra i? Yesu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la ai. I, anhte zawn ip chye ai, anhte zawn sha chye ai, anhte zawn ba chye ai, anhte zawn myit ru chye ai, anhte zawn hkrap chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu sak hkrung lai mat wa lam mahkra gaw, dai ni anhte a matu kasi kamang re i? Yesu Hkristu tsun hte, nye a lam sharin la mu. Yesu a lam hpe anhte sharin la re yang gaw, anhte shut ai ngu n nga, jaw kaja ai Hkristu hta ningnan tai wa na re. Kasa Pawlu tsun ai gaw, ngai asak hkrung nga ai ahkying aten gaw Hkristu re, nga tsun ai. Hpa baw hpe tsun mayu ta? Nye a sai gaw Hkristu a sai, nye a shan gaw Hkristu a shan rai nga ai. Dai ni Yesu a sai rai yang, Yesu a shan rai yang, Yesu Hkristu hta rawng ai myit ni mahkra anhte kaw rawng na rai nga ai. Dai majaw Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nanhte kaw rawng nga myit, nga na tsun ai gaw a laga n ri? Dai ni Yesu Hkristu gaw u kanu num hte kanawn ai, rai tim n yup ai i? Kaning re masha jabu jabe hte tim kanawn ai, rai tim masha jabu jabe n gale ai. Dai ni anhte asak hkrun la mu i? Dai zawn re na anhte asak hkrun la mu. Hkristu zawn re na anhte ni, Hkristu hta rawng ai myit hta anhte hta rawng nga re yang gaw, Hkristu a hkumhkrang ni anhte tai na re, masha ningnan mung tai na re, ngu nna e chye na shangun mayu re ai. Anhte shinggyim masha ni gaw mara galaw chye ai, yubak galaw chye ai, shut hpyit chye ai, n shut hpyit ai langai mi mung n nga. Rai timung, anhte Hkristu hta masha ningnan i, shinggyim ningnan du sai re ai majaw gaw, kalang mi bai myit yu sumru yu shat lai lai nna, du wa na, dai ning na, dai ning na, shaning tup hta Karai Kasang hpe shingdu n tawn kau ai sha, nampat langai baw tawn da nna asak hkrung na re, ngu na nang yaw shada u, Karai Kasang nang hpe nampat langai bai tawn da na re. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta tsun da gaw a laga n re i? Nanhte chyawm gaw shi a mungdan de dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai lang nanhte hpe kahtap jaw na ta? Nanhte madu ja madu wa kashu kasha, ja gumhpraw hpe nampat langai tawn da rai yang, dai ni tinang hpe kawa wa chye ai, dai ni a marang anhte myit ru wa ra ai. Manu mana nang usa jaw tawn da ai ni tinang hpe myit sharu wa chye ai, rai timung, Hkristu a mungga hpe tinang hkaja nna, Hkristu a matu asak hkrung wa shaloi gaw, nang tam nga nlang ni gaw, nang kaw du wa na, nang lu tawn da ai kashu kasha ni yawng hkra, na a matu kabu hpa ni byin wa ai, ngu na chye na shangun mayu re ai. Lai wa sai shaning shut ai zawn, dai ning bai n shut hka, ninghtoi ningnan du sai, shata ningnan du sai, dai ladaw tawn da ya gaw, Karai Kasang anhte hpe myit masin ningnan, hkumhkrang ningnan bai shangai shangun mayu ai lam mung rai nga re ai. Dai ni anhte shut hpyit ai mara hpe mung, anhte tawngban ga, Yuda ni a htung tara hku nga yang gaw, shawa num galaw sha ai masha hpe gaw, nlung din hte kabai sat ai rai nga, dai ni na ramma ni, shabrang jet ai ni, mahkawn jet ai ni hpe she san ga ai nga yang gaw, chyi sha rai na re. Mahkawn jet ai ni hpe Yuda htung tara hte nlung din kabai sat ga nga yang, dai ni lup wa gaw mahkawn hti n dang, chik chik tu e, lup pa n dang na rai nga ai. Ya ndai u kanu galaw sha ai shawa num wa mu, dai zawn galaw sha ai majaw, Yuda htung tara, Ju ni tara hte nga ai marai, nlung din de kabai sat na matu, yawng hkra nlung din latup hpai tawn da rai nga ai. Dai Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte kaw na mara n lu ai wa shawng, kabai u, nga shaloi, kadai mung tinang mara lu dum ai hpe chye ai majaw, nlung din pyi naw gaw, angwi sha ngaw dung su su na tawn kau ai n re nga tawng, ya kasin nga langai hte langai tawm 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 rai. Yu dai wa masha ningnan galai shai mat wa i, Yesu de hkrum jang, masha ningnan re. Dai ning mung anhte shaning ningnan du lu sai, Hkristu hta masha ningnan tai hkra anhte shakut sa wa ga. Shi u kanu galaw sha rai timung, Hkristu de hkrum ai hpang gaw, u kanu naw galaw sha ni, n galaw sha gaw, dai ni anhte mung Hkristu hta hkrum ai rai yang, moi lai sai, galaw chye ai mara mahkra hpe anhte ni n galaw mat ai. Dai gaw Hkristu hpe anhte shara jaw ai shaloi, Hkristu anhte kaw kata kaw rawng wa shaloi, dai lam prai mat wa lam, n kam galu mat wa lam rai nga ai. Zake ngu ai wa mung, Roma asuya a wunhtan rai nga ai le, dai ni tsun ga ai, wunhtan rai nga ai. Roma asuya gaw shi hpe kang 50 hta shun yang, shi gaw 150 dang kyup la rai nga, hta sha nna, 113 tawk, 50 dang asuya hpe bai nhtang jaw ai. Shi hpe kadai n yu ra ai rai timung, Yesu Hkristu de hkrum mat ai shaloi shi masha ningnan tai mat wa ai, masha ningnan tai mat wa shaloi gaw shi, lai wa sai shi galaw ai kang hta magam bungli hpe n galaw mat ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, kaja wa Hkristu hta galai shai ai rai yang, masha ningnan tai ga, nang galaw wa lam magup hta mung awng dang lu ai, ahkaw ahkang anhte lu la na re i, dai ni na matu anhte asak hkrung ra nga ai i, live for today. Dai ni na matu anhte asak hkrung ai. Dai ni na matu asak hkrung ai ngu gaw, tinang kaja hkra asak hkrung na matu, Karai Kasang hpe npawt sharawt na matu rai nga ai. Kalang mi na sara langai gaw asak bang tung rai wa yang, anu mu n du n chye la hkraw ai na, nawku hpung kaw na sara ni gaw shi hpe htap htuk manu ai num yaw ya ai. hkungran poi galaw rai yang, shan lahkawng gaw sumtsaw byin ai pen rai jang gaw, Karai kaya hti di hti, i hkra n hkra rai nna, manu mana ai hkrit ngu hkrit, kaya ngu kaya de ge, hkungran poi galaw shangut gaw, bai, shani pyi dai ram kaya nga yang, shana gawk langai kaw sha shan lahkawng hkrai, yu, num wa la wa hpe hkrit, la wa num hpe hkrit re, num wa gaw yup mayu nna, nba nga yawng hkra, hpun nna, lat gumdin kayin nna kaleng wa ta, hka nshung ta bai rai, la wa gaw grai kashung, bap hpun na nga yang, num wa mahkra hpun kau gumdin kaleng kau rai jang gaw, hka kaning n chye di na shi, myit sawn sumri ai, ngai bawnu gaw daw ra sai, nga na, shi bawnu daw ai i. Rai yang hpe, nang mung Hkristan re, ngai mung Hkristan re, nang dai ni grai ba na sai, ngai mung grai ba sai, dai majaw, anhte hkawng akyu hpyi la na she yup wa ga i, nga jang, num dai nba hkum din gaw mahkra hpyen na dawt dung ai da, re ai gaw, dai gaw ta hkum dun na akyu hpyi yang she, anum wa mu ala wa hpe grai myit kap mat wa, ana myit n rawng mat wa i, madu jan madu wa zawn nga she, share she hkam sha ta, ala wa ma num wa hpe hkrit ai hkoi mat, shaloi gaw hpum hkra hpum chyit rai na nga mat ma ai da yaw, minggala u nya kaw na pyi gaw i, dai ni na matu a sak hkrung tim pyi gaw, i, prat tup a shawng lam a matu, kyu hpyi ap ai, dai ni anhte mung dai ni a sak hkrung ai, dai ni na matu sha n mai i, dai ni na matu a sak hkrung ai timung, future i, anagat a matu anhte akyu hpyi ap ra ai. Yu ndai yan pyi mayaw dinghku de tim pyi gaw, nampat langai, Karai Kasang kaw shing akyu hpyi ap ai i, akyu hpyi la na she yup ya hpung hkum chyu wa, dai lam gaw, grai kaja ai lam re, dai majaw anhte sak hkrung lam hta, hpa timung Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn dan na, galaw ai lam gaw, awng dang na npawt re, ngu nna, chye na shangun mayu re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3 hta i, na a bung, na a mu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Na a mu bungli Yehowa hpe ap da u. Rai yang gaw, nang maw ai lam ni, nang myit mang ai hku byin wa na re, nga na ga shagawp shara wa gaw shi dai hku tsun da rai nga. Daw kaba 3 daw kaji 5 hta na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shingnyet hkum shanat nga u, da yaw, dan nga tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang kaw nampat langai baw tawn dan na asak hkrung ra ai. Tinang a myit mang ai lam mahkra awng dang na matu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai, Karai Kasang hpe baw tawn da ra ai. Rai yang, Karai Kasang ga si nga hte maren, na myit masin mahkra hte kamhpa nga u, na a chye chyang hkum shingnyet, hkum shingnyet, hkum shanat nga u, nga tsun ai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, rai yang, awng dang na ra ai lam tsun tawn da nga ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrung lam hta, Karai Kasang hta baw tawn da na asak hkrung rai yang, galoi hpang n hkrat ai, masha ningnan kaw nna nnan byin wa hkra, Hkristu hta anhte galai shai ga, dai ni na shaning nnan mahkra hta shang lu ai zawn, shaning tup nna asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai, God first, nang Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn da jang, Karai Kasang mung nang hpe nampat langai tawn da na re. Masha amyu baw ni a shara hta lingmai n tai, shanhte hpe woi awn lu ai ni mung, tai na re. Galoi na ahkying aten hta Karai Kasang hpe anhte ni n mai malap ai. Karai Kasang atsawm ang shawng gaw anhte ni asak hkrung ra ai. Hkristu hta rawng ai myit anhte hta rawng nga ra ai. Hkristu tsun hte rai, nye a lam sharin la mu, anhte Karai Kasang a lam hpe atsawm agawm, anhte ni Yesu Hkristu asak hkrung wa kasi kamang hpe yu na asak hkrung jang, dai ning na asak hkrung lam mahkra hta akyu rawng ai masha, shaning tup hta shaman chyeju hkam la lu ai masha mung tai wa na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 115 daw kaji 12 kaw na 15, Yehowa gaw anhte hpe adum nga ai, shi anhte hpe shaman ya mi ai, shi gaw Israela dap hpe shaman ya nga ai, Arun a dap hpe mung shaman ya nga ai, shi gaw Yehowa hpe hkrit hkungga nga ai ni, kaji kaba yawng hpe shaman ya nga ai. Yehowa gaw shanhte hte shanhte a kashu kasha ni hpe law htam wa shangun malit ga, lamu hte aga hpe hpan da Yehowa gaw nanhte hpe shaman ya myit ga. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.